Lah, di situ perasaan kami berdua langsung nggak enak. Soalnya tuh kami ngintip itu ya, waktu kami betul-betul lihat keluar, itu suara motornya masih ada, jelas macamnya. Gimana kalau misalnya ada suara depan mata kita, tahu kan gimana suaranya? Ini ada, suara motor tuh ada, tapi wujudnya nggak ada. Nala, suara tuh jelas sekali ada depan rumah. Udah tante sama ibu langsung masuk ke kamar, langsung baca-baca zikir kami sebisanya. Baru nggak lama suara tuh tiba-tiba hilang. Hilangnya pun langsung hilang, macam on off tuh hilang langsung. Dengar cerita tante Sarah, perasaan Nala makin gak enak. Wah, apalagi dia ini juga masih kayak kebayang-bayang rumah hijau tuh loh. Nala cuma nambahin, iya sih tante, sebenarnya aku juga udah ngerasa gak nyaman ada di sini gitu. Nah, tante Sarah langsung, yaudah cukup, udah ya. Udah besok aja kita lanjutin ceritanya. Aku takut kalau dengar cerita darimu lagi. Istirahat aja kita ya. Besok aja kita ngomongnya tuh jalan pulang ya gitu kan. Ya udah yuk tante, istirahat aja kita gitu kata si Nala. Nah, karena malam udah makin larut, mereka pun memutuskan untuk tidur tuh. Tapi waktu aku udah mulai mau pejam lagi nih Nadia, lapar perut aku bunyi. Akhirnya dia minta tante Sarah, kawanin aku ambil nasi tante. Ya lapar aku. Nah, waktu keluar kamar di tengah rumah, mereka papasan sama ibu. Ibu baru balik dari kamar mandi. Di situ ibu juga ikut nemenin Nala sama tante Sarah ke dapur. Pergilah nih mereka bertiga ke dapur kan. Nah, dapur itu ada di bawah rumah panggung memang. Tadinya nggak ada yang aneh. Tapi waktu si Nala sama si tante Sarah ini baru mau ngambil nasi. Nasi yang mau diambil sama Nala itu basi. Padahal itu nasinya udah diangetin di Magicom. Terakhir kali dimakan sama tante Sarah menjelang malam tuh masih bagus sekali, nggak ada bau sama sekali. Tahu tuh Nala buka, basi. Pertama aku masih positive thinking mungkin memang udah saatnya basi aja ya kan. Karena di situ ada Magicom satu lagi, sengaja memang dibawa sama mama aku dari Jambi. Dia takut nanti di sana orang ramai nggak cukup ininya, dah aku bawa biar bisa bantuin keluarga Kak Maya juga kan. Bawa Magicom dari Jambi. Masak juga tuh nasi sama ibu kan. Dibuka lah sama ibu Magicom kedua ini kan. Waktu dibuka sama basi juga. Dan bukan cuma nasi basi aja semua lauk yang mereka bawa dari sisa hajatan itu juga busuk. Bukan hajatan yang pertama nih waktu pengajian kan ada sisa makanan, busuk langsung. Dan yang bikin mereka langsung terperangah itu bau asam dari nasi basi itu bukan bau asam yang pelan-pelan gitu enggak. Tapi kayak nyamber waktu tutup Magicom tuh dibuka, langsung tercium nusuk ke hidung, bahkan bikin mereka bertiga refleks mundur. Dan yang lebih anehnya lagi, di saat uap panasnya ini masih keluar, panci dalamnya masih hangat, tapi aromanya itu tuh udah kayak makanan yang udah ngendap berhari-hari dia, bukan yang baru basi beberapa jam ya, tapi udah berhari-hari, udah busuk, udah berubah warna, lembek, lengket. Gak wajar kalau misalnya baru basi.